Iphara livakashele enkonzweni. Amen bazalwane. Amen. Utshaba lixesha man bathandekayo. Nkosi yam. Sizawucela ivisitors zethu zanamhlanje. We man. Nkosi yam. Manikele. Okay, amen. Amen. Hayi mandibonge ithuba lawe. Nam ndibulela uma kule ndawo ndisifila ngumntana emayithi lawe. Oh bethu. Namhlanje kuvuka izipiko ezobana andiqaqa ibhathi yam lawe. Yabo. Oh bethu. Bangene. Otherwise ndiyasibona nasi nesitya se-2 pound lawe. Ehe, ncezokhomba izitya zemali ngoku. Eh, Ekuse. Itheni? Gqunyiwe le ntwana. Umlilo lawe. Sizawutsotswa apha. Yabona apha. Yho, yho, hayi mayivale le nkonzo. Hayi mayivale. God. Mandleni. Hayi, funa kuthathwe la Ze, mike. wenza imimangaliso Zova lawe. izinto apha. Hey MC, thatha imike, thatha imike MC. Ndiza nje. Zazimnandi kakhulu ke ezaa drama zakudala zesiXhosa esisikhule ngazo mfondini. Ngabala amabala amaninzi. Ingxaki yonke into yayifaneleka. Ikhona ke ibalela limnandi kakhulu. Elakudala kwakusithiwa Leliphi elo rhele? lityala lamawele. Hayi kaloku imfundo singubani yalikhumbula. Labetha straight in. Eyi, ibuhlungu ke intliziyo yam ngoba elabali liyazange ndiligqibe. Ingxaki kwaseka kwakhikha i-CD. Elaa xesha lakudala sasasebenzisa i-CD. Yho, hayi ndiyayazi Safuna uphila ngoba kukhipha ndilibukele i-CD usayi-enjoye. Ndizame ukhe ndili-download. Hayi ndade ndagqiba. Wena rhele waliyeka ndawoni wena phofu? Mna lo ndaliyeka kulaa ndawo apho babini akhupha isibhama akhomba uphekeza. Hayi bo. Ye babaleka abantu Uthini bonke na ngoku? bangena ekhwantamini. Khona ndicinga uba sithethi nganto iyi-one. Wolibukela phi eli lakho hodwa? Hayi lilo. Kwakhona ekhwantam nje phaa. Kukho nekhwantam phana nangoku. Ngoba mna Hayi, asithethi nganto iyi-one, asithethi nganto iyi-one. Hayi, ivale, asithethi nganto iyi-one. Asivale ngalo mntu lona madoda. Eh, ke kaloku.